Wel, llyfr y datguddiad a'r benod gyntaf i'r hwn sydd yn ein caru ni ac yn ryddhaodd ni oddi wrth ein pechodau a'i waed, ac yn gwnaeth yn urdd frenhinol yn offeiriaid i Dduw ei dad, iddo ef y bod gogoniant a'r gallu byth bythoedd. Amen. Wel, gawn ni addoli a gogoneddu yr arglwydd ymhellach gyda'r emyn cyntaf heno. Iesu, nid oes terfyn arnat, mae cyflawnder maith dy ras yn fwy helaeth, yn fwy dwfwn, ganwaith, nag yw'n mhechod cas. Wel, ni'n troi nawr at Efengyl Ioan a phenod 13 ac fe ddarllenwn ni at adnod 20. Ioan pennod 13 a darllen at adnod 20. Ar othwy gwyl y Pasg, yr oedd Iesu'n gwybod fod ei awr wedi dod, iddo ymadael ar byd hwn a mynd at y tad.
Yr oedd wedi caru rhai oedd yn eiddo iddo yn y byd, ac fe'i carodd hyd yr eithaf neu hyd y diwedd. Yn ystod swper, pan oedd diafol eisoes wedi gosod yn halon Judas, fab Seimon Iscariot, y bwriad i'w fradychu ef, dyma Iesu, ac yntau'n gwybod bod y tad wedi rhoi pob peth yn ei ddwylo ef, a'i fod wedi dod oddi wrth Dduw, a'i fod yn mynd at Dduw. Dyma Iesu felly yn codi o'r swper ac yn rhoi ei wisgoedd o'r neilltu, yn cymryd tywel ac yn ei glymu am ei ganol. Yna tywalltodd ddŵr i'r badell a dechreuodd olchi traed y disgyblion, a'i sychu ar tywel oedd am ei ganol. Daeth at Seimon Pedr yn ei dro ac meddai ef wrtho, arglwydd, a wyt ti am olchi fy nhraed i? Atebodd Iesu ef, ni wyddos ti ar hyn o bryd, beth yr wyf fi am ei wneud. Ond fe ddoi i wybod ar ôl hyn. Meddai Pedr wrtho, ni chei di olchi fy nhraed i byth. Atebodd Iesu ef, os na chaf dy olchi di, nid oes lle i ti gyda mi, neu falle'n well, nid oes rhan i ti gyda mi neu yno fi. Arglwydd, meddai Seimon Pedr wrtho, nid fy nhraed yn unig, ond golch fy nwylo am pen hefyd. Dywedodd Iesu wrtho, y mae'r sawl sydd wedi molchi drosto yn lan i gyd. Ac nid oes arno angen golchi dim ond ei draed. Ac yr ydych wi yn lan, ond nid pawb ohonoch, oherwydd gwyddai pwy oedd am ei fradychu. Dyna pam y dywedodd nid yw pawb ohonoch yn lan. Wedi iddo olchi ei traed ac ymwisgo a chymryd ei le unwaith eto, gofynnodd iddynt, a ydych yn deall beth yr wyf wedi ei wneud i chwi. Yr ydych chwi yn fy ngalw i yn athro ac yn arglwydd, a hynny'n gwbl briodol, oherwydd dyna wyf fi. Os wyf fi felly, a minnau'n arglwydd ac yn athro, wedi golchi eich traed chwi, fe ddyle chwythau hefyd olchi traed eich gilydd. Yr wyf wedi rhoi esiampl i chwi. Yr ydy chwythau i wneud fel yr wyf fi wedi ei wneud i chwi. Yn wir rwy'n dweud wrthych, nid yw unrhyw was yn fwy na'i feistr, ac nid yw'r un anfonir yn fwy na'r un a'i hanfonodd. Os gwyddoch y pethau hyn, gwyn eich byd os gweithredwch arnynt. Nid wyf yn siarad amdanoch i gyd. Yr wyf fi'n gwybod pwy a ddewisais, ond y mae'n rhaid i'r ysgrythyr gael ei chyflawni, y mae'r un sy'n bwyta fy mara i wedi codi ei sawdl yn fy erbyn. Yr wyf fi'n dweud wrthych yn awr cyn i'r peth ddigwydd, mwyn i chwi gredu pan ddigwydd, mae my fi yw. Yn wir rwy'n dweud wrthych, mae'r sawl sy'n derbyn unrhyw un anfona fi yn fy nerbyn i. Ac mae'r sawl sy'n fy nerbyn i yn derbyn yr hwn am hanfonodd i. Gyn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd ac yn gweddio i fendith ar y gair i ni heno. Amen. Gawn ni droi at yr arglwydd nawr. Mae'n gweddi gyda'n gilydd a cheisio wyneb Duw. I ni'n diolch eto o arglwydd yn Duw am y cyfle o ddod ynghyd yn enw Iesu Grist ac o ddod nawr mewn gweddi ger dy fron di arglwydd. Diolch bod ni'n cael dod at orsedd y nef, sydd yn orsedd o ras i ni. Diolch bod ffordd ar agor i ni, bod croeso i ni ddod, bod ni'n gallu dod yn enw ac yn heiddiant ac yng nghyfiawnder Iesu Grist.
I ni'n diolch bod ti wedi agor ffordd i ni yn yr arglwydd Iesu, i ni ddod ata ti. Ac i ni'n diolch i ti, arglwydd, am y ffordd ac am yr arglwydd Iesu ac am ddrws agored sydd wedi agor o'n blaen ni i ddod ata ti. Ac o arglwydd, i ni'n dod nawr i blygu Gaerdyfron, i ni'n dod i ddaddoli di, i ni'n dod gyda goffrwm o fawl a diolch. Ti sy'n haeddu y clod, yr anrhydedd, y gogoniant, y mawl a'r fendydd, ti sydd Dduw a neb arall. Ti yw Iawe, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, yn un Duw bendigedig, yn Dduw tragwyddol, yn Dduw holl alluog, yn Dduw holl wybodol, holl bresennol, fel y clywson ni bore yma, yn Dduw tragwyddol, yn Dduw heb ddechrau a diwedd, fel ni wedi dweud, yn Dduw trigarog a graslon, yn Dduw sanctaidd a chyfiawn. Ond i ni'n cael dweud ein Tad yn yr arglwydd Iesu Grist, ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd. Ac i ni'n diolch arglwydd eto heno, mae fel yna i ni'n cael dod Gaerdyfron oherwydd yr Efengil, oherwydd dy ras, oherwydd beth wyt ti wedi trefnu ar ein cyfer ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Arglwydd, i ni'n diolch am ei ddarostyngiad, iddo ddod o'r nefoedd i'r ddaear yma, i fod yn was ag agwedd gwas, arglwydd, bod e wedi dod i'n golchi ni ac i'n glanhau ni, ac i'n puro ni, arglwydd, a hynny trwy ei gyfiawnder ef. Trwy iddo fe fod yn gyfiawn yn ei fywyd, a trwy iddo fe roi ei hun a rhoi ei waed drosto ni ar groes Calfaria. Ac i ni'n diolch bod ei waed yn ein glanhau ni o bob pechod. Ni allai'r holl foroedd fyth olchi fy mryw, na gwaed y creaduriaid, amled ei rhyw. Does dim byd arall all olchi ein pechodau ni, arglwydd. Dim ein hymdrechion ni, dim ein crefydd ni, dim yr hyn oedd yn digwydd yn yr Hen Testament, hynny yw yn ei hunan dim aberth anifeiliaid na dim byd fel yna, dim ond pwyntio oedd rheini at yr aberth fawr. Dim ond gwaed mab Duw. Ac i ni'n diolch felly bod ti wedi trefnu hyn ar ein cyfer ni, arglwydd, bod Duw wedi dod yn y cnawd, bod Duw wedi dod ag agwedd gwas, ac wedi rhoi ei hunan i'n golchi ac i'n glanhau ni. Ac i ni'n diolch, arglwydd, am dy help wedyn ni i edifarhau. Diolch am waith yr Ysbryd Glân yn ein calonnau ni, yn helpu ni edifarhau am ein pechod a credu yn Iesu Grist, ac ymddiried ynddo fe ar hyn mae wedi wneud drosom ni. Arglwydd, i ti mae'r diolch i gyd. Ti sydd wedi trefnu yr aberth, ti sydd wedi trefnu oen yr aberth fel petai, dy fab, a ti sydd wedi'n helpu ni i weld ystyr yr aberth ac i gredu ynddo fe. Ti sydd wedi'n helpu ni, arglwydd, i roi y gwad o gwmpas ein henaid ni fel petai, fel ddigwyddodd yn y Pasg. Ac i ni'n diolch nawr bod ni dan arwydd y gwaed, wrth gredu yn yr arglwydd Iesu Grist, a bod yr angel dinistriol yn pasio heibio i ni. Diolch nawr bod dim damnedigaeth i ni, arglwydd, bod dim condemniad, mai dyna i ni'n haeddu. Bod ni'n gwybod yn iawn mai dyna i ni'n haeddu, arglwydd, a mae'n pechod yn derbyn di, a mae'n gwrthryfel yn erbyn Duw, a mynd i droi a mynd pawb ei ffordd ei hunan. Arglwydd, i ni'n haeddu beth gafodd Iesu Grist ei ddioddau ar y groes. Ac i ni'n diolch eto, arglwydd, ac yn bendigod enw di, bod e'n fodlon dod i gymryd ein haeddiant ni. Bod e'n fodlon cymryd digofaint Duw yn erbyn ein pechod ni, i ni gael ein gollwng yn rhydd.
i ni gael ein cyfiawnhau, yn cyhoeddi, yn gyfiawn, yn cyhoeddi yn lan, trwy ffydd, trwy ymddiried yn Iesu Grist. O, i ni'n diolch, Arglwydd, am ein ceidwad bendigedig. I ni'n diolch am oen Duw heno. Diolch bod e'n ddi-fai ac yn ddi-nam. Diolch, Arglwydd, bod e wedi byw yn y byd yma a dim pechod o gwbl. Dim un slip, dim un bai, dim un nam o gwbl, neu byddai'r cwbl yn ofer. Y cwbl wedi cwmpo. O, diolch, Arglwydd. Diolch am yr Arglwydd Iesu. A diolch hefyd, rhyw ddydd, y byddwn ni fel Iesu Grist. Y byddwn ni ar ei ddelw ef. Pan fyddi di wedi gorffen dy waith ynom ni. Arglwydd, i ni'n diolch. Diolch am y groes, Arglwydd. Diolch am y ffynon. I ni wedi canu am yr afon i'n glanhau ni. A'r ffynon sydd wedi hagor i bechod ac i aflendid. Fel i ni'n darllen yn Zecharia. Diolch am y ffynon o Arglwydd sydd yn golchi pwy bynnag a ddaw o'i holl bechodau. Arglwydd, i ni'n diolch i ti. A diolch hefyd am ein dysgu ni, fel ni'n gweld heno, Arglwydd, bod ni'n gorfod dod at y ffynon o hyd. Nid i gael bath, ond i olchi'n trad. Cyn ni'n gweddio, byddi di'n atgoffa ni o'r gwirionedd yna heno, beth mae hwnna'n feddwl, Arglwydd, ac y bydd e'n helpu ni yn ein cerddediad, yn ein bywyd Cristnogol ac ar ein taith o Arglwydd. Diolch bod ti wedi meddwl am bopeth, wrth gwrs, ar ein cyfer ni yn Iesu Grist. Ac o Arglwydd, i ni'n diolch i ti nawr, gan bendigo dy enw di. Diolch bod wedi gorffen y gwaith ar y groes, wedi atgyfodi, wedi esgyn, wedi anfon yr ysbryd glân. I ni'n gweddio am weinidogaeth yr ysbryd eto heno, i ogoneddu Iesu Grist yn ein golwg ni, Arglwydd. Mae e mor fawr, ond mae'n golwg ni yn gallu bod yn eitha gwelw, Arglwydd. Mae'n llyged ni yn gallu bod yn eitha gwan i weld. I ni wedi gweld rhywfaint, ond i ni eisiau gweld mwy o goniant Iesu Grist. Eisiau cael ein atgoffa, Arglwydd. Neu di o ysbryd sanctaidd ogoneddu'r Arglwydd Iesu yn ein golwg ni heno. Ac y bydd hynny yn fendith ac yn fydd ac yn foddion gras i'n henaid ni. Yn ein gwasanaeth iddo fe, yn ein tystiolaeth iddo fe, ac wrth i ni gael ein sancteiddio i ddod yn fwy tebyg iddo fe hefyd. Diolch bod e'n dod eto cyn hir i'n cymryd ni ato fe, i nef a deiar newydd. O, Arglwydd, diolch am yr Efengil. Cyn ni'n gweddio nawr dros ein gilydd, a dros waith yr Efengil yn ein plith ni. Ni'n gofyn i ti i'n bendithio ni, ni'n gofyn i ti nerthu ni heno, Arglwydd, yn ein henaid. I ni eisiau gras, Arglwydd, i ddyfal barhau yn y gwaith. I ni eisiau gras i ddyfal barhau ar ein taith. I ni'n gweddio heno yn weinidogaeth y gair, yn y cymyn, a byddwn ni'n cael gras o Arglwydd ar gyfer y daith, ac ar gyfer yr wythnos sydd o'n blaen ni nawr. O, Arglwydd, helpa ni i daddoli di mewn reality nawr, Arglwydd, i nesau ato ti mewn gwirionedd, a cael ein bendithio geni ti. Ac i ni'n cyflwyno gwaith yr eglwys ar wythnos, wrth gwrs, ac yn gofyn dy fendith eto, Arglwydd. Diolch bod ni'n cael rhan yn y gwaith, fel llestri pridd, ac fel gweision anfuddion, ond eto mae'n ni ran, i ni'n diolch, Arglwydd. Ti bia'r gwaith, wrth gwrs, y dy nerth di sy'n neud y gwaith, ond i ni'n cael rhan ynddo fe, i ni'n diolch yn fawr. A bendithia y gwaith yn yr eglwys, mewn cyfarfodydd gwahanol o Arglwydd, mewn ymdrechion gwahanol, yn ein bywydau personol, yn ein tystiolaeth personol, yn ein bywyd cartre, yn ein gwaith, nerthon ni Arglwydd wythnos yma. I fod yn bobl yr Arglwydd, i fod yn saint, i fod yn oleuni ac yn halen yn y byd. Arglwydd ni yn gweddio dros Gymru ac yn gofyn i ti fywhau y gwaith eto, Arglwydd, yn dy drigaredd.
Arglwydd ymwel â ni, trwy anfon yr ysbryd mewn erth, arglwydd, a raddfa fwy i ni'n gweddio. Fel bod ni'n clywed am lawer o bobl yn cael ei argyhoeddi, arglwydd. I ni ffili argyhoeddi pobl mewn gwirionedd, yr ysbryd glân sy'n neud hwnna. Arglwydd, ni'n gweddio byddwn ni'n clywed pobl yn cael ei argyhoeddi, pobl yn cael ei torri lawr, ac yn dod at groes Iesu Grist, yn dod i afael y cadw, yn cael ei geni o'r newydd. Arglwydd trigarhau, ni'n meddwl am rhai yn ein teuluoedd ni falle, yn ein cymdogaeth ni, yn y pentref yma, ac yn y dref, arglwydd, ac yn ein gwlad ni. Mae yna gymaint mewn tywyllwch. Ac arglwydd, wyt ti'n hoffi trigarhau, wyt ti'n hoffi trigarhau eto yw ein gweddi ni. I ni'n cofio eto am yr India a'r erlyd sydd yn digwydd fanna, arglwydd. Wedi meddwl am India bore yma, cyn ni'n meddwl am y rhai sydd wedi bod yn Hindws ac yn troi at Iesu Grist, ac yn cael amser caled iawn. Nerthan nhw, arglwydd, a bendithia nhw. I ni'n deall bod 365 o filiynau yn cael i herlyd ar draws y byd yma. Cyn ni'n gweddio drostyn nhw, arglwydd. Mae'r rhif wedi cynyddu eto yn ystod y flwyddyn sydd wedi mynd heibio. Ni'n gofyn i ti'n erthyn nhw a'i cynnal nhw. Ac ni'n diolch dy fod ti. Ac ni'n diolch bod rhagor yn dod i gredu yn Iesu Grist. I ni'n meddwl am deuluoedd y 5,000 a gafodd i merthyru yn ystod 2023. Nerthan nhw a cynnal nhw, arglwydd. A'r eglwysi falle sy'n gweld bylchau, ni'n gofyn i ti'n erthyn nhw a llanw'r bylchau unwaith eto, arglwydd. Arglwydd, i ni'n gweddio diled y deyrnas a gwneler dy ewyllus. Arglwydd, i ni'n gweddio dros ein cymdeithas ni, a'n gwlad ni, rhai sy'n llywodraethu, arglwydd. Gofyn i ti i o'r uwch llywodraethu, ni gofyn i ti rhoi gras iddyn nhw, i ni gweddio bydd na fesur o gyfiawnder, mesur o heddwch, arglwydd, mesur o ras, yn y ffordd maen nhw'n lliwio. Arglwydd, trwy dy drigaredd di, i ni'n gweddio hyn. I ni'n gweddio bydd rhyddid i'r efengil yn para yn ein gwlad ni, ac ni'n gofyn i ti'n helpu ni i godi llais, i fod yn halen ac yn oleuni pan mae cyfle yn dod, arglwydd. Arglwydd, i ni'n gofyn nawr ti faddau ni'n pechodau, i ni'n gofyn ti beidio yn harwain i brofedigaeth a temptasiynau di angen, ni'n gofyn a'n gwared ni rhag yr un drwg. Cadw ni rhag pechod, nerthan ni yn y ryfel fawr yn erbyn pechod, arglwydd, sancteiddia ni, oherwydd eiddo ti yw y deyrnas, ac eiddo ti yw y nerth a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Gawn ni droi at yr emyn nesaf o arglwydd. Yn emyn nesaf sydd gyda ni heno. Fe roddaist heibio orsedd nef. I gerdded llwybr tu ar bedd, dioddef trais y rhai a greaist ac a geraist.
Wel, gawn ni droi yn sylw ni nawr nôl at y darn a ddarllenwyd ar hanes rhyfedd yma, hanes pwysig yma, fel rhan o'r swper olaf, fel i ni yn ei alw, a swper y Pasg, wrth gwrs, yn cael ei ddathlu gan yr arglwydd Iesu a'i ddisgyblion. Ac mae'r hanes a'r darn i ni'n edrych arno heno yn ein dysgu ni ac yn ein atgoffa ni o'r gwasanaeth gostyngedig gyflawnodd yr arglwydd Iesu Grist wrth ddod i'r byd yma ac wrth fynd i'r groes. Ac mae'n amlwg o'r darn y dylai fod yr un gwasanaeth gostyngedig, yr un agwedd, fod yno ni hefyd, yn ei bobl. Mae'r arglwydd yn dweud hynny wrthon ni. Yn ail, mae'n yn atgoffa ni o'r golchi. Y dath yw weinyddu ar ei bobl. Wedi dod i'n golchi ni ac i'n glanhau ni. Ac y digwyddiadau yma yn pwyntio felly at wersi ysbrydol, pwysig a llweddol i ni gael ein atgoffa ohonyn nhw a'i dysgu wrth gwrs. So, newn ni ddechrau nawr gyda gwasanaeth gostyngedig yr arglwydd Iesu. Mae Iesu a'r 12 wedi dod o Fethania ac dod i Jerusalem. Maen nhw wedi cael ystafell wedi threfnu wrth gwrs ar gyfer swper y Pasg. Ar ôl teithio, mae trad nhw yn frwnt, wrth gwrs, gwisgo sandalau, maen wedi codi tywod a llwch, a maen nhw'n flinedig. Mae trad nhw wedi blino, wrth gwrs, ar ôl cerdded. Ac yr arferiad, fel chi'n gwybod, yn y rhan yma o'r byd, oedd, os o'ch chi'n croesawu rhywun, o'ch chi'n cynnig golchi eu trad nhw. Rhywbeth bydden ni'n neud heddi, mae'n cymdeithas a'n diwylliant ni'n hollol wahanol, ond cynnig golchi trad. Ac y gwestai, yr host, oedd yn trefnu hyn fel arfer. Bod rhywun gwas fel arfer i olchi trad ymwelwyr oedd yn dod i'ch cartre chi. Ac oedd e'n waith isel. Y gwas isa bydde'n wneud y gwaith yma. Chi'n cofio geiriau Ioan Fedyddiwr am Iesu Grist? Dwi ddim yn deilwng i ddatod carau ei sandalau neu ei sgidiau fe. Wel, i wneud beth? I olchi trad wrth gwrs. Oedd e ddim yn deilwng, oedd ddim yn teimlo'n deilwng i fod yn was i Fedyddiwr yn dweud yn y geiriau yna. Ond beth bynnag am hynny, does dim gwas yn bresennol. Does dim gwas wedi cael ei drefnu. Mae'n siŵr taw un o'r 12 dylai fod wedi drefnu fe, neu fod yn barod i wneud y gwaith. Mae'r jwg na, mae'r tywel na, mae'r bowlen na. Ond does dim gwas na, does dim gwas na. Ac ychydig o funudau cyn hyn, mwy na thebyg, ar ddechrau'r swper, maen nhw wedi bod yn dadlau pwy oedd fwyaf. Dyma beth ni'n darllen yn Luc, pan mae e'n sôn am y swper, Luc 22, adnod 24. Mae hwn yn yr un cyd-destun, yr un swper, cododd cweryl hefyd yn ei plith, prin ohonynt oedd i'w gyfru y mwyaf. A nid yma'r unig dro, wrth gwrs, i ni'n darllen am hyn, i ni'n darllen amdano fe mwy nag unwaith, pwy sydd fwyaf ymhlith y disgyblion. Mae rhai yn awgrymu bod e wedi digwydd wrth ddod i'r swper. Ble o'n nhw'n mynd i eistedd? Pwy oedd yn mynd i gael eistedd ble? Pwy oedd yn mynd i fod agosa at yr arglwydd falle? Pwy oedd yn mynd i fod ble? Chi'n gweld? Pwy oedd jostling for rank, ynddo fe? Pwy oedd fwyaf? Pwy oedd uchaf? Ac mae'n dda bod y pethau yma yn yr ysgrythyr, ynddo fe? I ni wybod taw nid ni yw'r rhai cynta
i gwmpo i'r trap yma. A felly, dyma'r pethau sydd ar eu meddwl nhw, yn hytrach na falle cytio yn y dŵr a'r tywel a wneud job y gwas mwyaf isel. Dyw'r cysylltiad, mae Iesu'n ceisio dysgu iddyn nhw, y cysylltiad rhwng mawredd yn heyrnas Dduw a gwasanaeth isel di-sylw ddim wedi taro gytre to gyda nhw. Dyn nhw ddim wedi wneud y cysylltiad. Mae'r arglwydd wedi dweud o'r blaen wrthyn nhw. Y rhai sydd fwyaf yn heyrnas Dduw, y rhai sydd am fod fwyaf, bydded yn was, bydded yn geithwas. Mae'r cysylltiad rhwng mawredd yn y deyrnas mor amlwg gyda gwasanaeth isel di-sylw. Ac mae'n wers mae rhaid i ni ail ddysgu o hyd wrth gwrs. Beth bynnag, doedd dim un yn fodlon cymryd, dim wedi cymryd y tywel a'r dŵr oedd yna yn barod. A gweud y gwir, oedd un yn barod i fradychu yr arglwydd am 30 darn arian. Wrth gwrs, oedd Judas ymhlith y 12, cofiwch, dal yna, fel ni wedi darllen. Mae wedi rhoi drws agored i'r diafol i fynd mewn iddo fe. Oherwydd bod yn drachwantus. Chi'n cofio pan oedd Mair yn eneinio Iesu, Judas sy'n arwain y condemniad. A chi wastraff yw hwn, gallai ni wedi rhoi yr arian mae'r clodion, ond wrth gwrs oedd yr arian yn mynd i'w boced ei hunan. Oedd e'n drachwantus. Ac wrth fod yn drachwantus, mae wedi agor y drws, chi'n gweld, a mae'r diafol wedi mynd mewn. Ac wedi arwain iddo fe fradychu yr arglwydd. Doedd dim prospect da iawn o ddilyn Iesu Grist. Oedd wedi dod i'r casgliad. Oedd dim prospect da iawn. Yn sicr dim prospect ariannol na chymdeithasol chwaith. Oherwydd oedd arweinwyr yr Iddewon wedi dweud, os ych chi'n dilyn Iesu Grist, chi'n cael eich torri mas o'r synagog. Wel, pwy prospects oedd reina? Dim prospects ariannol, dim prospects cymdeithasol. A dim ffydd achubol gan Judas. Ac dyma gwmni Iesu rownd y bwrdd. Dadle pwy oedd fwyaf? Brawr. Dyma ni, dyma'r cwmni oedd gyda fe. Rhai a calon fawr, agwedd mawr, ni'n fawr. Pwy sy'n mynd i fod fwyaf? Ucha. Ac un ag agwedd bradwr. A'r arglwydd Iesu yn golchi trad bob un. Yr arglwydd Iesu yn golchi trad bob un. Bob un ohonyn nhw. Ond yw hwnna'n rhyfedd. Bob un ohonyn nhw. Ond yw hwnna'n rhyfedd. A mae'n dweud wrtho ni am yr efengyl. Mae'n dweud wrtho ni am y goniant Iesu Grist. Pwy mae wedi dod i olchi a pwy mae wedi dod i lanhau. Pwy mae wedi dod i weini arnyn nhw. A beth mae'n golygu i ni i weini ar ein gilydd hefyd. Hefyd, mae'r arglwydd Iesu yn ymwybodol iawn pwy yw e. Mae'n gwybod pwy yw nhw. Sut mae meieth am hynny, mae'n gwybod pwy yw nhw. Oedd ddim rhaid i neb weid wrtho fe beth oedd mewn dyn. Mae'n gwybod pwy yw nhw, ond mae'n gwybod pwy yw ei hunan hefyd. Mae'n gwybod bod e'n fab Duw, mae'n gwybod mae fe yw'r Meseia, mae'n gwybod mae fe yw'r arglwydd. Ac i ni'n darllen hyn yn adnod 3 a 4. Dyma Iesu ac yntau'n gwybod bod y tad wedi rhoi popeth yn ei ddwylo, a'i fod wedi dod o ddi wrth Dduw, a'i fod yn mynd at Dduw yn codi o'r swper ac yn rhoi ei wisg o'r
neilltu. Nid yn unig, mae'n gwybod yn iawn pwy yw nhw, achos pan i ni'n gwybod, mwyaf i ni'n gwybod am rhywun arall, a falle bod ni'n cael ei siomi ynddyn nhw, mae'n fwy anodd bod yn was iddyn nhw. Oedd e'n gwybod y cwbl amdanyn nhw, a mae'n golchi trad nhw. Mae'n gwybod hefyd popeth amdano fe ei hunan, mae'n ymwybodol pwy yw e hefyd. Mae'n gwybod bod y tad wedi rhoi popeth yn ei ddwylo ef. Agwedd dynol yn aml, os oes rhywun yn gorfod wneud rhywbeth dyn nhw'n eisiau wneud, chi'n gwybod pwy ydw i? So mae i fod i wneud pethau fel hyn, chi'n gwybod pwy ydw i? Wel nawr te, mae'r arglwydd Iesu yn gwybod pwy yw e. Sneb yn fwy nag e, sneb yn uwch nag e. Mae'n gwybod bod y tad wedi rhoi popeth yn ei ddwylo fe yw etifedd pob peth. Y nefoedd, a'r ddeiar, y deyrnas, y gogonion, dyna pwy yw e. Salm 2, enghraifft, adnod 8, geiriau y tad wrth y mab gofyn, a rhodda fi ti y cenhedloedd yn etifeddiaeth ac eithafoedd deiar yn eiddo i ti. Fe yw brenin brenhinoedd ac arglwydd arglwyddi. Mae pob glin yn mynd i blygu iddo fe. Mae pob tafod yn mynd i gyffesu ei enw fe. Mae fe yw arglwydd. Yr arglwydd. Mae'n gwybod pwy yw e. Mae'n gwybod pwy yw nhw, a mae'n gwybod pwy yw e. Ac eto, mae'n gweini arnyn nhw. Eto, mae'n gweini. Ac beth mae'n wneud? Wel, mae'n codi o'r swper ac yn rhoi ei wisg o'r neilltu. Nawr, dyma y fersiwn Cymraeg, a bob un Cymraeg, ei wisg. Ond os ych chi'n darllen y gwreiddiol, y Groeg, mae'n lluosog. Gwisgoedd yw e, dillad, gwisgoedd. Ac yn aml iawn, yn Saesneg, wy'n gwybod yn yr ESV a'r New King James, dillad yw e, clothing, clothes, robes, neu beth bynnag yw e, dwi'n mynd cofio'n union y gair. Bydde gyda fe y wisg allanol, wrth gwrs, hir, a bydde gyda fe tiwnic wedyn ni, o dan hwnna, a'r dillad isa wedyn ni. Os ych chi'n cymryd gwisgoedd yn lluosog, fel na mae e, mae'n awgrymu, a mae rhai yn awgrymu tynnu sylw ato fe, bod wedi tynnu y ddau wisg, chi'n gweld? Rhoi ei wisgoedd o'r neilltu. Ac wedyn ni, mae gyda chi ddarlun rhyfedd iawn. Beth ych chi'n gweld fanna wedyn ni? Mae rhywun wedi wneud darlun ohono fe mewn painting, dyma fe. Beth sydd gyda chi? O, dyma'r gwas dwyreiniol. Dyma fe. Dyma'n union fel fydde'r gwas yn golchi traed. Yn union. Dyma beth fydde fe'n gwisgo. Dim byd just. Wrth olchi traed. Chi'n gweld darlun y gwas neu'r ceithwas hyd yn oed dwyreiniol. A mae hwnna'n addas iawn i'r arglwydd Iesu Grist. Addas iawn. Achos dyna fel i ni fod i feddwl amdano fe. Mae di dod ag agwedd gwas. Mae di dod i fod yn fel ceithwas, yn golchi ei bobl. Dyna fel mae wedi dod. Mae'n pwynto ni at agwedd meddwl yr arglwydd Iesu wrth iddo fe ddod mewn cnawd ac wrth iddo fe fynd at y groes. Yn ddiweddar, ni wedi edrych ar Philippiaid ac ni'n gyfarwydd ar geiriau arbennig yma, ei fod ef ar ffurf Duw, ni chyfrifodd fod cydraddoldeb a Duw yn beth yw gipio, ond fe gwacaodd ei hun. Mae'n rhoi yr arwyddion o'i ogoniant yn y nef naill ochr. Fel tynnu'r gwisgoedd tu fas os liciwch chi, ac yn dod ag agwedd ceithwas. Dyma fe. Fe gwacaodd ei hun gan gymryd ffurf ceithwas a dyfod neu dod ar wedd
ddynol. A mae hwnna hefyd yn pwyntio chi mlaen at y groes. Achos beth ddigwyddodd pan gafodd Iesu ei groeshoelio? Beth oedd e'n gwisgo pan gafodd ei groeshoelio Iesu? Cymerodd y milwyr ei ddillad a'i rhannu'n 4 rhan. 1 i bob milwr. Nawr te, maen nhw wedi gwneud dillad fanna ydy'r gwisg allanol, chi'n gweld? Ei wisg allanol, 1 i bob milwr, a wedyn cymerasant ei gris neu tiwnic, fel chi'n gweld yn Saesneg. Gewn ni mlaen. A roedd hwn yn ddiwniad wedi ei wau o'r pen yn 1 darn. Unwaith eto, mae'r 2 wisg yn cael ei cymryd wrth iddo fe fynd i'r groes. Mae'n mynd fel ceithwas i'r groes. A mae hwnna'n addas iawn. Dyna beth nath e. Mynd fel ceithwas nath e. Mynd yn ostengedig a rhoi ei hunan droson ni ar y groes. Ac wrth gwrs, mae'r arglwydd yn dweud wrthon ni beth mae wedi wneud. Mae'n dweud wrth y disgyblion, ydych chi'n deall nawr, yn adnod 12, 13, ydych chi'n deall beth yr wyf wedi ei wneud, ydych yn chwi am yng ngalw i'n athro ac yn arglwydd, a hynny'n gwbl briodol, oherwydd dyna wyf fi. Os wyf fi felly ymwneud arglwydd ac yn athro wedi golchi'ch trad chi, fe ddylai chwythau hefyd olchi trad eich gilydd. Yn wyneb y groes, yn wyneb darostyngiad Iesu Grist, does dim un gwasanaeth isel, di-sylw, oddi tano ni, below ni. Dim un. Os oedd oedd yn arglwydd y gogoniant, yn fodlon dod fel ceithwas i'n golchi ni, does dim un gwasanaeth isel, di-sylw, oddi tano ni. Dim o gwbl. A mae wedi gadael i ni esiampl. Yn ei ddarostyngiad, yn ei agwedd gwas, yn ei barodrwydd i weini, a'r rai oedd e'n gwybod shwd rai oedden nhw. A mae'n gwneud hynny. A mae hwnna, wrth gwrs, yn gadael esiampl i ni, weini ar ein gilydd. I weini ar ein gilydd fel brodyr a chwiorydd yng Nghrist. Ac i weini ar eraill hefyd, trwy gyflwyno'r efengyl. A gyda ni gymaint i wneud i weini ar eraill mewn gymaint o ffyrdd gwahanol. Achos bod wedi gweini arnom ni, wrth gwrs. Gadewch i ni weddio am agwedd meddwl yr arglwydd Iesu. Agwedd gwas yn hyturiol i ni, trwy ras, agwedd gwas. Ac i ni'n gweddio am ras, wrth gwrs, i gael mwy o'r agwedd gwas. Yn ein ymwneud a'n gilydd mewn ymateb i'r hyn mae wedi wneud i ni, wrth gwrs, a trwy ei ras ef. Ac wedyn mae'n dechrau golchi trad i ddisgyblion. Felly, fel gwas nawr te, fel y ceithwas, a mae'n dod at Seimon Pedr, a ni'n gweld darlun na fe, mae'n dod at Seimon Pedr, a mae stop, interruption, dwi'n cael cario ymlaen. Mae Pedr yn llawn syndod, a falle bod ar 10 arall heblaw Judas, falle yn llawn cwylydd hefyd. Bod Iesu wedi wneud nawr beth ddylen nhw fod wedi wneud, wrth gwrs. Maen nhw'n llawn syndod i weld wneud hyn, ac yn cywilyddio bod nhw ddim wedi wneud e. Pam nag o'n nhw wedi meddwl amdano fe? Nawr, maen nhw'n meddwl hynny, mae'n siŵr. Yr arglwydd yn golchi ei drad arglwydd y gogoniant, trad dyn pechadurus, mae'n anerbyniol. Na, meddai Pedr. Adnod 8, ni chei diolchi fy nrhaed i byth. Neu adnod 6, arglwydd a wyt ti a molchi fy nrhaed i. Ac os ych chi'n darllen hwnna yn llythrenol, wyt ti fy nrhaed i yn golchi. Mae'r ti a fi
reit dros nesaf i'w gilydd yn y Groeg. Wyt ti yn rhai Pedr, mae'n anerbyniol. A mae'r arglwydd yn ei ateb ac yn dweud wrtho fe, dwyt ti ddim yn deall. Ni wyddost ar hyn o bryd, dwyt ti ddim yn deall nawr beth yr wy fi am ei wneud. Beth wy'n wneud i ti a beth wy'n mynd i wneud. Ar y groes, wrth gwrs. Ond fe ddoi i wybod ar ôl hyn. Ar ôl y groes, a'r atgyfodiad, a'r Pentecost hefyd, bydden nhw'n dod i weld ac i ddeall yn llawnach beth oedd arwyddocad, dyfodiad ac aberth Iesu Grist. Os oedd nawr yn mynd i wrthod gwasanaeth gostyngedig, dim ond pictiwr bach oedd hwn, dim ond rhywbeth rhannol oedd hwn, i roi rhyw fath o gysur corfforol i'w drad Na gyd oedd hwnna, rhywbeth bach oedd hwnna. Ond os mae'n mynd i wrthod hynny, oedd e'n mynd i wrthod darostyngiad llwyr yr arglwydd i roi achubiaeth llawn iddo fe, achos dim ond microcosm yw hwn o'r holl efengyl. Gall e ddim gwrthod, os mae'n mynd i wrthod hwn, ydy e'n mynd i wrthod golchi a glanhad tragwyddol yr efengyl. Dim ond, chi'n gweld, microcosm, darlun bach yw hwn o bictiwr mawr yr efengyl, sy'n mynd i roi cysur tragwyddol, ysbrydol a chorfforol yn y pen draw. Darlun bach yw hwn o'r efengyl llawn. Os nag wyt ti'n derbyn hyn, does dim rhan gyda ti ynof fi. Neu cyfran, meddai Beibl William Morgan. Dwyt ti ddim yn gallu cyfranogi, ti ddim yn gallu cael siar yn y bywyd a'r achubiaeth, y bywyd tragwyddol sydd gyda fi ar eich cyfer chi, os nad wyt ti'n gadael i fi dy olchi di. Ein neges bwysig iawn, iawn. Dim ond golchi trad mae Pedr yn gweld, dwi ddim yn gweld ymhellach. Nid y darlun mawr llawn ysbrydol. Mae rhaid i ni weld ein bryntni, bod ni'n ffrwnt yn ysbrydol, mae rhaid i ni weld ein pechod, mae rhaid i ni ddod at Iesu Grist iddo fe ein golchi ni. Dyna ydy sylfaen yr efengyl. Does dim ffordd arall i ddod yn iawn gyda Duw, i gael glanhad o'n pechod, nid ni sy'n golchi'n hunain, nid ni sy'n neud yn hunain yn lan, mae rhaid i ni ddod iddo fe ein golchi ni. Rhaid i ni. Ac os ydych chi ddim wedi wneud hynny eto, ydych chi ddim yn Gristion. Ydych chi ddim wedi dod i berthynas iawn gyda Duw. Mae rhaid i Iesu Grist bod yn was i ni, yn geithwas, i'n golchi ni, a'n glanhau ni. Mae rhaid. Does dim ffordd arall. Beth mae Iesu Grist yn dweud? Heb i fi, trwy ddod i'r ddaear yma, trwy farw ar y groes, trwy dalw di ata i, heb i fi gael dy olchi di o dy bechodau, gei di ddim rhan yn yr efengyl. Gallu di ddim profi'r efengyl o gwbl. Gallu di'n profi maddeuant, na hyfiawnhad, na bod yn iawn gyda Duw, na heddwch gyda Duw, na gobaith byw, y gogoniant, allu di ddim profi dim byd. Cariad Duw yn cael ei dywallt yn dy galon, allu di ddim profi dim o hwnna. Heb i'r arglwydd Iesu ein golchi. Heb i ni ddod ato fe, iddo fe ein golchi ni. Mae wedi ennill, wedi haeddu cyfiawnder ar gyfer ei bobl. Ei bobl yw'r rhai sy'n dod. Yn dod yn frwnt, yn dod i gael ei golchi. Ac felly mae Pedr yn mynd mlaen wedyn ni, mae'n mynd o un eithaf i'r llall. Un funud mae'n gweud na, dim o gwbl. A mae'n anghofio pwy yw'r athro a pwy yw'r arglwydd. Fe sy'n gweud wrth yr arglwydd yn lle bod yn dawel a derbyn. A wedyn, typical Pedr, mae'n gweud, wel na fe, dim
nid jyst rad, y dwylo ar pen a popeth. Mae'n camddeall a arwyddocad darlun y golchi trad. Ond mae'r arglwydd Iesu yn dysgu rhywbeth arall wedyn ni, rhywbeth pwysig iawn fan hyn, y gwahaniaeth rhwng y bath a'r golchi trad. A mae hwn yn bwysig iawn i ni fel Cristnogion. Ni wedi sôn amdano fe o'r blaen, ond mae'n bwysig cael ein atgoffa ohono fe. Bydden nhw wedi cael bath gytre, neu lle bynnag oedden nhw, cyn dod ar eu taith. Felly, pan maen nhw'n cyrraedd diwedd eu taith, beth sydd eisiau yw golchi y trad. Na gyd, sy'n eisiau bath eto, jyst golchi'r trad. Ac mae'r arglwydd Iesu yn dweud, yn adnod 10, mae'n dweud hyn, mae'r sawl sydd wedi ymolchi dros y corff i gyd, yn lan i gyd, yn barod, ac nid oes arno angen golchi dim ond ei drad. Yn Ioan 15, just nes ymlaen chydig bach, mae'n dweud rhywbeth tebyg eto. Yr ydych wi eisoes yn lan, trwy y gair yr rwyf wedi ei lefaru wrthych. Mae wedi rhoi gair y bywyd a maen nhw wedi credu fe. Maen nhw wedi derbyn e. Maen nhw'n credu pwy yw e, credu beth mae'n dweud. Dyn nhw'n deall popeth, maen nhw'n gwneud camgymeriadau mawr, ond maen nhw'n credu fe. Dyn nhw'n deall popeth, maen nhw'n gwneud camgymeriadau mawr, ond maen nhw'n credu fe. Maen nhw'n credu yr arglwydd Iesu a'i air. Unwaith eto, mae hwn yn pwyntio at wirionedd ysbrydol pwysig arall nawr te. Pan i ni'n edifarhau ac yn credu yn Iesu Grist, fel ein harglwydd, fel ein gwaredwr ni, i ni'n cael ein golchi yn lan, fel bath, oddi wrth ei ogrwydd ac aflendid ysbrydol, unwaith ac am byth. Unwaith ac am byth. Pan i ni'n edifarhau ac yn credu yn Iesu Grist, i ni'n cael ein glanhau o'n holl bechodau. Unwaith ac am byth. Mae aberth Iesu Grist wedi dileu pechod ei bobl am byth. Mae wedi dweud gorffennwyd. Does dim angen ei aberthu fe to, pan i ni'n cynnal cymyn fan hyn, nid aberth yw e. Mae'r eglwys bebyddol yn dweud bod nhw'n rhoi aberth. Mae'n cael ei ail gyflwyno. Yr aberth yn cael ei ail gyflwyno, y gair Saesneg represent. Mae'n swndio fel represent, ond beth mae'n golygu ydy represent. Ac felly mae'n troi yn aberth Iesu Grist unwaith eto. Ond na, dyw hynny ddim yn wir. Unwaith am byth oedd ddigon, mae wedi gorffen. Does dim angen aberth arall o gwbl dros ein pechodau ni. Ac wrth i ni edifarhau a chredu, i ni'n cael ein cyfiawnhau, ni'n cael ein derbyn yn llawn, fel petai ni heb bechod o gwbl yn Iesu Grist. Ond, os taw hwnna yw'r bath, beth am y trad te? Beth mae hwnna'n golygu felly? Wel, mae'r Cristion dal mewn byd o bechod ac mae'n dal i lithro i bechod. Dwi ddim eisiau, mae'n erbyn ei ewyllus, mae'n newynu ac yn sychedu am gyfiawnder, ond eto mae'n llithro. Mi cofio rhywun yn dweud i'r Cristion, mae ar fwrdd llong fawr, mae yng Nghrist. Ac yng Nghrist, mae ar y llong, ond weithiau mae'r peth yn cael ei ysgwyd, chi'n bod. Dyw e ddim yn cwmpo nôl i'r môr, ond mae'n gallu llithro ar y llong. Mae'n gallu llithro ar y dec. Mae'n dal yn y llong, ond mae'n gallu llithro ar y dec. Dyw e ddim yn llithro nôl i'r môr, mae'n llithro ar y dec. Mae'n dal yn y llong. Falle bydd hwnna'n help. Does dim angen
yn gwneud ni'n gyfiawn eto. I ni'n gyfiawn trwy ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Ond pan i ni'n llithro i bechod, i ni'n colli mwynhad y ffaith bod ni'n iawn gyda Duw. I ni'n colli rhywfaint o'r llawenydd, rhywfaint o'r heddwch i ni fwynhau yn ein perthynas â Duw. Y prawf mewnol yn y galon, bod ni'n iawn gyda Duw, mae'n gallu cael ei golli tym bach. Mae yna gwmwl yn gallu dod drosto fe. Os ych chi'n Gristion, chi'n gwybod beth dwi'n feddwl. Mae'r mwynhad o'r berthynas dyw e ddim yn iawn. I ni'n gwybod bod ni wedi cwmpo i bechod. I ni'n gwybod yn iawn. Ac mae'n effeithio'n cydwybod ni, wrth gwrs. Achos i ni moyn bod yn lan. I ni moyn bod yn sanctau. I ni moyn bod fel Iesu Grist. I ni moyn i blesio fe. Di ni'n eisiau hyn. Wedyn, mae angen i ni ddod i olchi ein trad. Dyna'r darlun mae'r arglwydd Iesu yn rhoi i ni. Darlun yw e, mae'n help. Mae angen i ni ddod, hynny yw, i'r Cristion, mae edifarhau am i bechodau dyddiol yn digwydd yn ddyddiol. Ac i ni'n dod at y ffynon, at y groes, ond i olchi ein trad. Nid i gael bath llwyr, ond i olchi ein trad. Fel bod ein cydwybod ni'n iawn, fel bod ein perthynas ni ar arglwydd yn iawn eto. Wrth i ni gyffesu a gofyn am ras, gofyn am help, i beidio a phechu, wrth gwrs. Gofyn am ei nerth, gofyn am ei gymdeithas eto. Gofyn i brofi'r heddwch eto. A bod ni'n iawn gyda fe. A mae rhaid golchi'r trad yn gyson. Ac felly dyna pam wnaethon ni ganu yr emyn cyntaf yna heno, a'r penillion falle sydd yn fwy diarth i rai na chi, dwi'n yn gwybod. Heddiw, rwyf yn frwnt o'r newydd, medde Pantycelyn. Dwi ddim yn golledig eto, nid dyna beth mae'n feddwl. Ond mae wedi llithro i bechod, mae drad e'n frwnt, unwaith eto. Rhaid fy ngholchi heddiw nwyn yn yr afon awn ar aflan fel yr eira ar y bryn. Dim nes canna, ond y ddwyfol nefol wad. Nawr mae hwn yn bwysig. Mae'n bwysig i ni fel Cristnogion i ddeall hyn. I ni'n iawn gyda Duw, i ni wedi'n derbyn yn llawn trwy aberth Iesu Grist. I ni'n blant, i ni'n etifeddion. Dim byd yn newid hwnna. Ond i ni'n cwmpo, i ni'n anifydd fel plant. I ni'n cwmpo, i ni'n llithro, i ni'n rhoi mewn i demtasiwn. A dwi'n perthynas ni ar tad, ddim rhywun peth. Ddim rhywun peth, nes bod ni'n dod nôl ac edifarhau. Golchi'n trad yn yr un lle, yn aberth Iesu Grist, fel bod ni'n adfer ein heddwch ni. Adfer ein mwynhad ni o'r arglwydd. A'n perthynas ni, yn mwynhad o'r berthynas gyda fe. Wel, ni'n diolch am y darn yma heno. Mae'n gyfoethog iawn. Dwi'n siŵr bod mwy ynddo fe o lawer na i ni wedi tynnu sylw ato fe. Ond i ni'n diolch am gael ein atgoffa o wasanaeth gostyngiedig yr arglwydd Iesu. Yn dod fel ceithwas ac yn gadael i ni esiampl yn hynny o beth ac yn dod i'n golchi ni. Yn golchi ni'n llwyr ac i olchi ein trad ni hefyd. Ac yn gadael i ni esiampl i wasanaethu ein gilydd wrth i wasanaethu fe. Amen. Wel, mi ddawn ni nawr at yr emyn nesaf, y bugail mwyn o'r nef a ddaeth i lawr i geisio ei braidd trwy'r erchyll anial mawr.
Diolch Arglwydd am dair i ni heno. Diolch am yr hanes yma, y golchi trad. Diolch bod Arglwydd y Gogoniant yn fodlon dod fel ceithwas dwyreiniol i olchi rhai aflan fel ni o'n pechod. Arglwydd i ni'n rhyfeddu eto ac yn diolch. Maddau ni bod ni'n gallu bod fel y disgyblion yn meddwl o hyd meddyliau mawreddog o Arglwydd, pwy sydd fwyaf, a ddim yn fodlon wneud ambell i beth felly, ddim yn fodlon gwasanaethu, mae'n rhy isel i ni. Maddau ni Arglwydd, a helpa ni yng ngoleuni darostyngiad Iesu Grist, troi ni agwedd gwas mewn gwirionedd, real Arglwydd, a ni'n gofyn am help. Ac Arglwydd i ni'n diolch bod gwaed Iesu yn ein golchi ni o bob pechod, bod ni wedi ein golchi drostom trwy ymddiried ynddo fe, trwy edifeirwch a bywyd, a trwy edifeirwch a ffydd ynddo fe ni wedi cael bywyd. Ond i ni cyfadde bod angen golchi'n trad ni bob dydd Arglwydd. Helpa ni ddod nôl at y ffynnon o hyd ac o hyd ac o hyd. Nid i fod yn Gristion eto yn di roi ein perthynas ni a thi yn iawn, ac i rodio mewn heddwch a llawenydd a mwynhad yn ein cymdeithas a thi Arglwydd. Dysga hwn i ni, helpa ni beidio bod yn gyfforddus mewn pechod i gadael pechodau i ffestro Arglwydd, a peidio golchi nhw, peidio trin nhw'n gloi. Helpa ni Arglwydd. Diolch bod ti yn trefnu hyn i ni gael mwynhad, i ni gael heddwch, i ni gael llawenydd yno ti, bob dydd yn gyson trwy dy ras. Derbyn ein diolch trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen.